Bitofimisullissinissamu isumaqatigissut amerikkamiunut annaannaqartoqqaammatillukingulliit uiveqtittisoqmaanna sivikillisarniarneqalerpoq ukiuni arfineqmarlunnissullissinissaq isumaqatigissutiineqareerso maanna sivisunerpaamik ukiunut pingasunut sivikilliniarneqalerpoq. Vi har en konstruktiv dialog. Amerikkamiullukingunneqarluversinnaasumik attavaqaqatiilluarpugut ammakkalaallit sutaqatiilluarpugut. Qorequtaqisatsinnut atatsluu tanmaqqimut toqqaannartumik attaveqarumaarpugut qanoroq aallartippoq isiinnaarluarisi. Iksilissip pituffimmi kiffartuussinissamut isimaqatigissuta ukiunik arfineqmarlunnik sivisussuseqaaluartoq maanna attaanskit nunanut allanut ministeriyata isimaqatigissut sivisunerpaamik ukiunut pingasunut sivikillineqassasoq piumasarilerpaa. Det forholder sig sådan, at det udbud, der har været, kan ikke Status er sådan, at nu forhandler man stadigvæk. Men der er mulighed for at afkorte perioden, der jo oprindeligt var 7 år. Apataru iksilissip kiffartuussisussangornaa takingorna nunatta aningaasatigut iluaqutigisinnaasaanik suliaqartussaapput taakkulu nunanut allanut ministerip isumalluarfigaai. Vi har en konstruktiv dialog. Amerikkamiullukingunneqarluarsinnaasumik attavaqaqatiilluarpugut ammakkalaallit sutaqatiilluarpugut isumaqatiginninniarnerilli qanoq inernaqarumaarneri sulinalunarpoq. Og i den forhandling, der er Grønland jo naturligvis med. Nu nok put, isomaratikken din jernnern nyt i lavok, der man nalu inisamini i sår put. Isomaratikken din jernner rettelig, grænok gik under resonersut, og slagene er der lov nid, og har ikke sin nange kaldt på. Hvordan forhandlingerne ender, det er der ingen, der kan sige. Der kan nok dem ikke kaldt at nu nannut, at der vil kaffe jeg put folketinget med i deres ordre, Doris Jacobsen. Doris Jacobsen ukua saqqummiunneqartut saniatigut matoqqasumik isumasiuqatiinnermissuunik paasisaqarpisi. Tassa siullerm oqaatigissuara folketingimi ataatsimiinningu kalaallinaan ataatsimitstadiam matoqqasuupput uangalunamminerluar folketingimi ataatsimitstadiam oqaasikka tassa tuapput avammu oqaatigisinnaasakka taavalu aarma nunannu allanut ministerip avammut ammasumik tusangassiutin oqaatigisaattaakkuuppulluut oqaatigisinnaasatuangut tässä du excelissip isumaqatsingi sutiqarfineqarsimanera allanngortikkuminaattoq kisiannili ukiun arfini marlunninngaani sivikillineqarsinnaanera sullissinissam isumaqatingissuti ukiumi ataatsiminngaani pingasuttungaanut tastaakkuupput annerusumi oqaatigisinnaasangut saniatingu oqaaseqarsinnaatitaangilagu folketingimmi ilaasortaqatit Johannuunna Olsen susaarnaveequsernneqartut misingisimavoq illimmi qanu qisuariaatiqarpit. Atatsimu isingadung oqaatigissuara sorunalimi nunatta aningaasatigu annaasaqaatiqarnissa taanna iluarismaarnartuungila aamma akueriuminaappoq aamma ernumasutigi sallugu oqaatigisarpara ammasumik sulisut ikilisinneqarsinnaanera taavalu aamma ilinniartut ikilisinneqarsinnaanera ernumasutigalugu kisianni piffisakkingulleq annertuum massakkut iliuseqartoqarpoq nunatta tanmarkill akorninninngaanniik ammasumultu suleqatigiinnerit uatsinu ingerlanneqartut paasissutissiisarneri telefoonikkut emailikkut taavalu aamma ataatsimititalian ilisimatitsisarnikkut iluarismaarluu qaatigisinnaavara uani illit sunniuteqarniarlu teqanerpiaq iliuseqarniarpi pittaanerusumik angusaqarfiu yumartu
Dessa sorgen er det med under studier og bildninger. Folketinget i dag er sorgt at ud, at begge til rette rette dag på ud. Ja, ingen slag nej. Dessa folketinget i dag er sorgt at ud, at begge til rette rette dag på ud, bare så råd at tænne. Der er med dødt, at begge til rette rette dag ned tænne, at gisse til rette fingene rette dødt. Gisse en isom rette tænne i nærmere, ingen slag nær rende. Andre råd ikke uang ud, gik vores sags og sange den ud. Isom rette på ud, Gadaallit aammadu Danmarki biqatsingiillutta taanna sudia ingerlattariqaqippu. Uku isumaqatsinginniartitangut tatsingalungit angusaqarluarnissallu soorunnilim neriutsingalung. Doris Jakobsinnimut qujavugut. Naarakkersuunikkut ingerlatsinermi pequsirluuttuliortoqinnginnissaannut aattitassanut ukumpatissanullu. Naarakkersuisoqarfik aqqutissiusisussangortoq aantaultum saqqummiuteqqammerpaa. Atsitassarsion op annertusiartornara ilutigalu peqqusertulliarfiusinnaavoq tamannaluk pingitsortinneqausuppoq taamaalilluni naalakkertsuisoqarfimmi sulisuqqanoq iliorlutik peqqusertullut pasineqarnissaq pingitsuussineqat ilitsersuuneqassapput soorlu soqutigisanik aporaattoqinnginnissaa tunissutinut sunulluunniit qoyaannartarnissaq aammalu ilaquttaniqqanigisanillu sallutitsinnginnissaq matumani ilaatigut pineqartutik Pekkissuttimut naalakkersuisoqarfiup immikkut naalakkersuisoqalernissaa inuut ataqatiginnit maannapiumasarineqaleppoq. Ilumut naalakkersuisoqarfiup taama angitigisup Martinlun Olsenhep akkisussaafianut nuginnaarneqarnera ilumut pissusissamisorneersoq inuut ataqatigit matumuuna apeqquseqqikkusupparput Juliana Henningsen Aya Kimlitz Larsenilu taama allapput. Takkuhammaallapput inuit ataqatigniit inatisartut peqqissuttimut ataatsimiitsitaliarni ilaasortatut peqqissuttimut naalakkersuusuugallartoq iluatsinngitsumik oqoloritigniarneqartarsimagaluartoq isornartorsuusullumaanna naalakkersuusunut piumasaqarput peqqissuttimut naalakkersuusoqarfik immikkut naalakkersuusoqarfinngortinneqassasoq meqqat puyortartartut ikilisinniarluut qaqortumi meqqat puyortarunnaarnissamut pikkorissartinneqarput Meqqat atuartut akornanni puyortaattoqartaqisoq malunginiarneqarmat taama pikkorissartitsisoqarpoq. Nukappiaqqat ukumarluk tamarmik trattananik ukiulli puyortartarput. Akiulisaqaam ullorm traiwingajaannugattarnikuwa. Maanak ikiliartu karantiinerisalernikuwa. Ullorm maanak pingas puyortarpak. Massak ikileruissuarnikuup. Affaana massak Ukisaanikuga. Kammak puyortaarrataama puyortaartukuluuga. Puyortaarnerup aam pidiaai. Tisarsuup atuorfiatalumi eqqaani meeqas puyortaataarnerat maluguniarneqarsimavoq. Siornaa pitsaaliuinerm siunaarsortit sulileqama atuorfin miitarnin takisinnaak meeqarparpa passuin atuorfeeqqaani puyortaartartit. Puyortaarnerup kingunipiluwi pilluit isiginnaarutiktut assitsakkortuut atarluit oqaluttuaraluit puyortarunnaarsitsiniarne ingerlanerarpoq arfin samaasissaaluarpun kisianni sisamat maanak ingerlapparpun ullimikkisaajeqaluartimmarluinnaapun malinnaalluaqqissaatoqarpoq puyortarunnaarnissarlumi anguniarneqarpoq puyortarnam unniarsariu taan anginiarpa ilimagiwa puyortaissaarnissa Asik. Unittariaanaa. Tesneringinnaasimu uun ingerlaarpo. Meeqat amarlinerit puyortarunnaarsitsiniaanermut peqataasilernissaat aama. Neriuutiginerarpoq. Oqaatigisartigaa unikkusuppung unissuunga. Upperiwak uninnissaa taak meeqat inuusuttuaq peqataasin. Qaqortumi meqqanik puyortarunnaarsitsiniarneq upernaap ingerlanerani ataasiarluni aamma ingerlaneqassaaq. Kumuunit atuarfeqarfiit nammannissaanut nukissaqanngillat imakkimiit taama
Timmisartuq atuumimiqqaartartunik usilik pituffiup eqqaani 1933 nakkarmat ukuassit imaluunniit atit sarsuatinneqartut saliisimapput ukiullutsuuvit ingerlanerani saliqataasut hunneruyut toqukkut qimangutereersimapput pisimasumut atatilluu fiimmiliami ullumi takut tassatta appaani Marius Smith sammeqqissavarput Matumani Mariusip taksi fiitinnissä mut sorsuutikannara sammissallutiku. B52 tuude ääpäisi pekkaani näkkarmi prinssimik kaartartun sisämäni kusrappok. Tämmatumakin on näplutuunium ennattoruissuak sumutamangasi aruappok. Udo regner du nogen ikke lige så godt til at sætte det mere end så kun resten af det. Det påvirker mig meget, meget hårdt, når man på eksempel har arbejdet med, som vi gjorde her, en brandmand, sund og rask og så videre. Ansat til at bruge sok ene træunderne, og giver ikke solidaritetisme sok. Det sænger nok dog sok, at sød og dog nok bog. Manden fejler ikke noget rask. Pludselig han dør bort, ikke? 48. Så er det hårdt. Frank Koppel Sørensen, 45 år. Masengwak, Ruyagitsok. Malakias, Abrahamsen. Så det er Radars Masut, der russet af Mellertu i Nachbud. Så er det Missuris Osi Masut, der man ikke kunne 100 missat, der russ Mabud. Bjørn Mortensen, 46 år. Måns Mugge Hansen, 43 år. Niels Christian Nielsen, 64 år. Kai Hagberg, 44 år. Anker Sørensen. Kurt Betak, 56 år. Walter Larsen, 45 år. Marius Mettillu, Rakuda, Gunnunga, Begadadromanerslunni, Hedgersati, Sambar. Det har jeg da gjort, og jeg må da tilstå, at jeg... Der er sagen kørt... Så rundt mig, Hedgersati, Sambar. Jeg sørger til, så var jeg nu. Så lige op, ingen lander i banken, jeg der er rakse mig om mig. Bedre ud til at jeg sikker lov om mig. Kan op, hvis jeg rundt i særbillet. Kanok sukkati som ikke må udtrykke jeg sagde sin nære sok. Ili som mange lager, ili godt det kan lade om nummer til vores unge lægge. Der er solen kommet. Marius Smith og Gjørne Halsrissen er rett og rett og rett og rett. Så det som er med er uten nok personlig akkurat en rapport. Januar i midi 1968 med besøk som utlående i tændelsesåsen lang i dag. Jeg har med som fagmand til mange ulykker. Falke mig, så lige sluttet af Nordtumik, er jo dog 14 i dagbunger. Haders liv damme mig endnu i det. 62 er jo navn med dig, så ryg mig. Rimmet døds ud af dog med dig, at lagt på sødlet mig af dog nødt, eller andet ikke hukker. Unandlig bisok, så lige udklare jeg, hvis jeg må sødt det, ikke gør mig så bare.
Ejli og gjort en af forret grænge og kalortet. Så det er slut af nok bjerg, Marie Schmidt, til benånderen ud, i deres magar. Tog det med, så det så som er så der, så vi kan til nissat, så så til giver os mig bare. Og jeg lovede i sin tid det første møde, vi havde på tulearbejde, hvor alle enkerne og de syge tulearbejdere der er man i, siger et lommer, så der er bygget der, og et lommer ud, sagde til, jeg stopper ikke for den sag, jeg kan til ende. Så det er jo det, du har fik jeg gør, så det er under, når man siger sådan, det er jo den nye tjener, når vi andre. Filme idealisten gætter med akkurat, der går til grænne ressag. Filme du Søren Maling, Marius Schmidt til dødt endnu der fra ressag. Marius Schmidt beslår bevivelser der sag ud, der er mange op, at når jeg der som ikke sakkommer sig for sig var på. Tunisia med lidt rafet bing andre sand i Tunisia med gætter så at sige mod tiguans grønner, der gik omne, så at synes grønnerne endnu et hende tøvet, at land grønner med gik omne, mannene mod dog der på. Der er kun enge 17 et, der kommer der i at slutte. Og jeg tog med os om at lukke på det tiden et, at man grønner op på, at land ikke, i der rest med sin nærmere Tunisia med godt dusset, med sit søde rødt op på at. Nettejs lavelige, kima, kima kult, hvis jeg siger noget til det, der går tilbage nu 19 et år, der er simpelthen. Der er kun en gang, der går nøje på den i midt, Italien i midt, Tyskland i midt, Spanien i midt, Lysøgten i. Magtlug Tunisien i opbud. Og jeg opdømmer også, at magtlug sig så sin op, og 19 i andre andre, der går nøje. Lelkuvet al-Khassa. Israel premierminister Benjamin Netanyahu rinder sin om mægt og bare klar til en af sin af som ikke er jo akribor. Rinder sin isse med dunga nyt, rinder sin sin ikke isse med sig uenom med, gik uak af jordes med at uak på. Netanyahu partier ligger ud til, der er meget ikke lønne 30, ikke rinning af et stakket op på, ikke du at unge de uddød, sionistisk union i Mersud, 24 rinning af et stakket op sød. Jeg er meget marik, at der er klart af sig til Israel, at Israel er for bi. Israel er med endnu deres et uendet, rinder sin af et bingar til, du bliver så af. Rinder sin sagt ud, isse med sig uenom, at der går til luak på, og så er sandet ved ikke tøjt. Mannen du, mannen nu nemme, sidste man i andre, at du gør sådan noget lov, så så til sig selv, bliver der som unge. USA, præsident Theodore Barack Obama, Pnudia, Michelle Obama, Japan i Montegrapper. Andet, ni vil jeg sige, at lume i din jæder nisse, nu bør jeg fisse i sand over den nisse, at angun jeg lukke, angre der var. Dette mange oppe, at lukke, at Tämä tuma kingon kampuudia, mutta ingat lakkaiselluni. Nyt nähdään suota makkaluku, niin viasi ja katsoa 3 miljoonit ja tuongilset. Idin järjellisessä muslunniit pärjäfissä kaatik. USA midu, nämmin käymissytti minniksytin jähtyt. USA ET, mikä kuts rahtut sinne lukit, missä Obama nyt on ällänyt aamma angarissaan. Der var du mange kanale mod dunge sutrakte mod koinere sutte nu dagte river. Ni bedre sukker så billedet alle gør til det siger. Du sagde at nu dagte jeg var det mod sidste minut så som mig så alle gør til en rapport. I nu det kan du ikke se. Hvor er trappen af hans bedre vej? Er det du? Wow, Carsten Christensen. I nu så du rimer så der går magtlug du sagt der med så kom med så du så put alle gat til at nu tak til nu gani fire sekund i som så sig fire slår sig med vand da man alle gat til vidt der var ne i det at du kunne kaste navn du sagt at hvis han nu med så ne bedre så kan ikke slutte til nu er nogen der slår du ikke alle gat til vi så sag alle gat til der slutte Ullutta maasa narunaaku taqsisamaniit aallakaatinneqartassaaq pingasunngornermi tallimanngornermilu aallakaatittisulerluni aallakaatinneqartassalluni Sammi saqqummiisartullu immikkoorutiqarput Kisadauna amallanerussiguarput imma qallnataalluanarlu risgrönlandski mikka oqalinginnat tammatut kusanart qan kusanartimi askiya tammat imma oqalinginnaksatass som jo så put, at så slår du det, og gå der med os, der under. Hvad du nu med så hårdt at tage, det tager vi ikke noget på, men hårdt at tage, der håber ikke det er bare sådan at tage
Isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.